चिट्टी चिकलो निफाई के थोमरनी मणिपुर पेन अरोन रे बर्मिस कोविया क्रेंग खतखती के क्रोंगपुट नेशनल हाईवे पेन किरोयपन कांगहो बिरतालोंग पोंसी खतखतिया लोंग रायकोम साइखिया तुमपेन के तोन के लांसाई डेंगपोन लो Assistant Superintendent of Police Karbi Anglong Hin pen birta ke pali pona ting pen Manipur pen aronri Burmese Korea kreng khatkhati atowar akrong anatu pen wangbom pu pen khatkhati National Highway thongke braser kep SBI adungalong ajo por phai ner ke brachitim apor malom pen arsigjit ke ton ke langasai dingpon lo labangso ho truck registration number AS01 PC 8349 aphan honthe meme puajo khangdun cheklo Labangso truck aphan kiri ka khuru ka khut ka honthe pona teng pen EC secret chamber mate driver a cabin anung anathwalong aronre pen ke pon kanghu Burmese akove akreng linsuri ke thomra pharo truck si rak ke bra pho dokai an nepon longlo bangso truck police station along ansi bipon lo labangso long ka cherabdun banghinia bangpu Muhammad Mohidul Islam Kalitang Nazim Udin nasopo moluhu Buragaon Moregaon sorlapen Muhammad Abdul Rahim Muhammad Abdul Hussein Asopo Sukatiputa Habi Mayong Moregaon sor atumaphan nep ingnang ponlo kineponlo akove akring lapen atra kaphan lamhoi pabon ponsi arona ting pen raikom sai khiatum chepari deng ponlo Bokajan pen anantirang Karbi Anglong live